Teliamura bazar je nugia khorok nai bai jadi. Le hai rok tong lai pelang khaka. Teliamura phai ge murali rok pai tong lai phai ge. Hashi punya bon susu bai age kwani pai paisa ro phajak te phubo age ni jonom go gam sama boli ana bo bazar thangke gam sa je ka ma pai ne je phajagang thang bo gam sa no khe gam sa pai shi tong maya ale pes pai lang kha bo gam sa su pai onai gam sa no khe hai bon bu khasi ula ang pai mu sok mane mobile ka tal pai gra tama mobile no pai ne berthana tama pai ne tama mobile pai tabok ni di no hai zat pai ge ama kaisa pai ha sung boro sok pai jak nai beji naji sigla saroi ma tong phalang kha akong nai ki no ba sigla saroi ma tong sinai bile blog bri ka ha ke buina foro ke se webenai thok jak nai jemon cinema rogo sung je sek nai ki bri nai thokung ge asuk sung nai thok jak bo hai ne sigla saroi ma tong sigla saro nai ba asuk bri ka ha nai be jin rok busuk jorok khe nai kirong no sigla ma saro no bai khana bele norok boteli amura go muruk rok phojak bai nai makeup rok khaijak bai nai facial rok khaijak bai nai ke moni go phai bai di jara phone number kare rok ano sai nyama ge nong bai khana mukhang phone number description rogo khe rolia hai phana ano personal khen rok saho bai ma ge ang roi nai gubui khe sai tong serious khe ingkhe pandarong ni bang makeup khaigani hair spa facial je kono makeup ni samung ingkhe sabai je bokrungma no sung boni go bang no khaijak phaibo tele amra go asa kahama makeup murku phine rok kreiba rok jodi phaijak baigani problem tong dukan jaga share rok ke sabai di ang jaga sai na abo ke koloi dong go sok phale la ha buti kenya tok masa rok ke pai dong la boni dada trok ini brong lo phanye ke pai hata bo nograi pa lai ni masa ke bosi masa na go dai ai sija Oke, ane ama nai beji. Ano kutub tonggo. Tabok keri porika. Teni mas ko si nai. Bopro nai siako. Ha? Help